borgarstjóri er verulega sleginn eftir að skotið var á bíl hans í síðustu viku. Tvær byssukúlur fundust í farþegahurð bílsins sem var mannlaus þegar árásin var gerð. Lögreglan lítur málið alvarlegum augum. Nær algjört bann við þungunarrofi tók gildi í Póllandi á miðnætti. Þúsundir mótmæltu nýju lögunum og eru frekari mótmæli boðuð næstu daga. Starfsmaður skíðasvæðisins á Siglufirði var rétt ókominn þegar snjóflóð gjöreyðilagði skíðaskálann í síðustu viku. Tjón hleypur á tugum milljóna. Minnst 6 hafa druknað í sundlaugum hér á landi undanfarin 25 ár. Námskeið fyrir leiðbeinendur í björgun og sundstöðum hefur ekki verið haldið árum saman. Samtakamáttur fjárfesta á samfélagsmiðlum kom í veg fyrir að vogunarsjóðir gætu hagnast á lækkun hlutabréfa í fyrirtækinu GameStop. Sérfræðingur segir slíkt aldrei hafa gerst áður og þetta gæti haft áhrif á markaði. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar nú það sem að virðist vera skotárás á bíl borgarstjóra fyrir framan heimili hans í síðustu viku. Hringlega gat var á farþegahurð bílsins og þar fundust 2 byssukúlur. Borgarstjóri er verulega sleginn. Ég var við vinnu seinni partinn hérna á laugardaginn eins og stundum áður og kona mín sæki mig, vorum leiðin í matabóð. Þegar ég er að stíga inn í bílinn þá tek ég eftir gati á miðri farþegahurðinni sem að svona vakti spurningar þannig að ég setti mig í sambandi við lögreglu sem brást mjög hratt og fagmælega við, tók bílinn til rannsóknar og við fengum svo þar upplýsingar á sunnudeginum að það fundust kúlur inn í hurðinni. Já, hvernig var þér um? Illa. Það eru auðvitað högguð aðeins í nærri manni þegar heimilið er annars vegar því að þar bý ekki bara ég heldur fjölskylda mín og krakkarnir og þannig að já, illa. Lögreglan lítur málið alvarlegum augum og var með sérstaka vöktun við heimili borgarstjóra síðustu helgi. Þá er einnig til rannsóknar hvort þetta mál tengist skotárás sem gerð var á húsnæði Samfylkingarinnar í síðustu viku. Dagur segir þetta vekja upp spurningar þær breytingar sem hafa orðið í samfélagsumræðunni á síðustu árum. En þetta ásamt ýmsu öðru held ég að ætti að verða okkur tilefni til að ræða hvernig við viljum hafa umræðuna samfélagið. Það taka allar eftir þeirri hörku sem er hlaupin í ýmis samskipti og stóru orð sem eru notuð og þar berum við öll sem samfélag ábyrgð hvar við drögum mörkin og hættan er alltaf svo að línan færist bara alltaf aðeins lengra og aðeins lengra og svona í mínu hjarta þá er komið hingað og ekki lengra. Þú ert reiður, heyri ég. Það bærast alls konar tilfinningar. Fær þetta atvik þig til að hugsa svona, já, hvort þú haldir áfram í pólitík? Ég hef hugsað ýmislegt síðust daga. Viðtalið við borgarstjóra má sjá í heild á vefokkarú.is. Við þetta er að bæta að Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra átti fund með ríkislögreglustjóra í vikunni vegna skotárásarinnar og hvort þörf væri á að endurmeta öryggisgæslu kringum embættismenn. Rætt verðum við dómsmálaráðherra í fréttum okkar klukkan 10. Sóttvarnalæknir segir enga ástæðu til þess að fylgja fordæmi nágranna þjóða og herða aðgerðir á landamærum. Tvöfalda skimunin hafi sannað gildi sitt. Frekari aflétting takmarkana kemur til greina á næstunni. Fá smit greinast hér þessa dagana og nýgengi hefur ekki verið lægra frá í júlí. Allt í kringum okkur glimmja aftur á móti viðvörunabjöllur og ný afbreiði sem virðast meira smitandi breiðast hratt út. Noregur lokaði í gær landamærum sínum fyrir nær öllum nema íbúum landsins og yfir 20 ríki hafa gripið til svipaðra aðgerða. Það er eina sem þið geta gripið til núna með 1, 2 og 3 er að með hraði er að loka nánast landamærunum.
Þau eru ekki búin að þróa aðferðafræði til að skima á landamærunum. Hér hafi aftur á móti verið skimað kerfisbundið frá í sumar og ekki þörf á slíkri nauðvörn. Breska afbrigðið hefur greinst 48 sinnum á landamærunum og 8 sinnum innanlands í tengslum við landamærasmitt. Brasilíska og suður-afríska afbrigðið hefur ekki greinst hér enn. Þórólfur segir mikilvægt að vera á varðbergi gagnvart þessum nýju afbrigðum. Hér eru öll sýni raðgreind, en Þórólfur segir það aðeins segja við lítinn hluta sýna í löndunum í kringum okkur. Með þessara raðgreiningu sem við erum að nota, þá sjáum við raun að veru hvernig þetta kerfi á landamærunum virkar, hvort við erum að missa veiru inn í samfélagið eða ekki. Og ég held að við erum að treysta því, þetta við gefist bara mjög vel og ég sé ekki ástæði til þess að breyta því. Ég held að þetta jafnvel þó við séum með nýja afbrigði af veirunni. Með tvöföldu skimuninni hefur tekist að greina 590 smit og Þórólfur segir afar fátítt að fólk greinist eftir að hafa reynst neikvætt í bæði fyrri og seinni skimuninni. Það séu þó tvö eða þrjú slík tilvik en ekki ástæða til að lengja skimunarsóttkvína vegna þeirra. Núverandi sóttvarnareglur gilda til 17. febrúar en Þórólfur til koma til greina að létta hömlum fyrr. Það þurfi þó að fara mjög varlega. Þjóði eitt yfir Jökulsá og fjöllum var loka núna klukkan 6 en óvissu stigi var lýst yfir síðdegis vegna krapast í blóflóðahættu. Í tilkynningu frá almannavörnum segir að vatnsstaða í Jökulsá sé nú álíka há og rétt fyrir flóðið í ánni í fyrradag þegar krapi flæddi yfir veginn og lokaði honum. Af þessum sökum verður þjóðvegur 1 milli Mývatnssveitar og Egilsstaða aðeins opinn milli 9 á morgnana og 6 á kvöldin næstu 4 daga. Þúsundir Pólverja mótmæltu nýjum lögum þungunarrof sem tóku gildi í gær. Nú aðeins heimilt að rjúfa þungun ef konur verða þungaðar eftir nauðgun eða sifjaspell eða ef lífmóðir í hættu. Fjöldi fólks kom saman fyrir utan stjórnarskrárdómstólinn í Varsjá en þar voru nýju lögin samþykkt í október. Meiri hluti Pólverja vill ekki herta löggjöf en stjórnvöld segja hana til þess að tryggja rétt til lífs og að fóstrum sé ekki mismunað á grundvelli fötlunar. En nýju lögin neyða jafnframt konur til að ganga með börn sem vart huga líf. Vyrok, nie jest to prawdziwy trybunał, jest to absolutny skandal i napaść i zawłaszczenie praw kobiet i prawa do decydowania o sobie. Nýju lögin eru mjög umdeild og frekari mótmæli boðuð í kvöld og annarkvöld. Þingmenn á pólska þinginu hafa gagnrýnt stjórnarflokkin lög og réttlæti af hörku í dag og jafnvel búist við enn kröftur í mótmælum næstu dag. To nie jest wyrok, to są dranie. Dranie, którzy w najtrudniejszym momencie, jaki widziała historia współczesna Polski, po raz kolejny wywołują wojnę polsko-polską, idą na wojnę z Polkami, idą na wojnę z rodzinami, zagrażają bezpieczeństwu ekonomicznemu i bezpieczeństwu stabilności polskich rodzin. Þrátt fyrir tugmiljóna tjóna á skíðasvæðinu og Siglufirði eftir snjóflóð er stefnt að því að opna aftur innan fárra daga. Starfsmaður var rétt ókominn er flóðið fjöll. Þetta snjóflóð kemur hérna úr toppnum, illvirisnúknum sem hérna beint fyrir ofan svæðið og það sést í brotstálið og þetta bara nokkuð breytt og mikið flóð og það fellur bara beint á þessa húsaþyrpingu og það eyðileggur skálan algjörlega. Við erum hérna með 4 gáma sem að voru skíðalegin okkar í. Það allt farið. Snjótróðurinn okkar er sennilega bara nokkuð skemmdur. Og verkstæðis aðstaðan okkar sem hérna á svæðinu. Við erum ekki farin að sjá það ennþá. Nú rúm vika síðan flóðið fjall hér á skíðasvæði í Skarðsdal og ljóst að tjónið gríðalegt. Minnstu munaði að umsjónarmaður skíðasvæðisins væri staddur hér í miðasöluskúrnum þegar ósköpin dundu yfir. Á þriðjudaginn 20. janúar þá ákváðum við morguninn að nú skildum við ekki fara hérna beint uppbyttir, heldur ákváðum að fara inn í bakkari og fá kaffi. Því veðri var ekkit sérstatt og síðan ætlum við að fara hérna uppbyttir og ná í annan tróðaran sem var hér geymdur og þegar við komum hérna svona kortir í 10 þá komum við að þessu svona allt í rúst. Og auðvitað svakalegt sjokk. Þannig að þið hefðu alltaf geta verið hérna? Sko, ég hefði geta verið komin inn í skálan, já. Það bara klárt. Skíðaskálin var á skilgreindu hættusvæði. Egill segir að færa hefði átt svæðið fyrir löngu. Það náttúrulega búið að standa til núna í 10-12 ára að fara á annan stað. Öruggari stað. Og hann hérna ofar í fjallinu. Og því miður þá bara hefur það ekki gerst.
En ef við hefðum verið búin að færa okkur þá hefðum við ekki í þessu tjóni í dag. Bæjarstjórinn vongóður að hægt verða að opna svæðið fljótt aftur. Nú bara framundan að hreinsa svæðið og síðan að byggja til bráðabirgða þannig að sé að þetta opna það. Þannig að þið stefnið ótrúið að opna bara aftur í vetur? Já, ég, klárlega. Það verður bara að opna þetta vonandi tíu daga ef að veður verður þokkalegt. Hluti þeirra kvenna sem fóru í leghálsskimun í fyrra verður kallaður til sýnatöku á ný. Umsjón leghálsskimunar færðist til heilsugæslunar frá Krabbameinsfélaginu um áramót. Þá voru 2000 sýnu sem eru í geymslu send til heilsugæslunar í Hamraborg sem nú ber ábyrgð á sýnatökunni. Rannsóknarstofa í Danmörku sem annast á greiningu á sýnunum getur ekki nota eldri sýnin til þess að frumgreina þau. Kristján Oddsson, svæðisstjóri og fagstjóri lækninga hjá heilsugæslunni í Hamraborg, segir að líklega séu þetta á bylunu 200-300 konur. Í Kastljósinu í kvöld að loknum fréttum þá ræðir Einar Þorsteinsson við Kristján Oddsson. Þar verður hann meðal annars spurður hvers vegna ekki var búið að tryggja að sýni glötuðist ekki og hver beri ábyrðin á að svo var ekki. Ennfremur verður fjallað hvernig eigi að haga sýnatöku svo öryggi kvenna verði tryggt. Minnst 6 manns hafa druknað í sundlaugum hér á landi síðustu 25 ár. Sérfræðingur í sundöryggismálum segir að koma mætti í veg fyrir barnaslys ef allt væri eins og það á að vera. 31 árs gamall karlmaður lést í sundhöll Reykjavíkur í síðustu viku. Maðurinn fannst á botni innilaugarinnar á svæði þar sem dýpið mest 4 metrar. 2 laugarverðir voru á störfum í lauginni þegar slysið varð, annar í sal innilaugarinnar og hinn í turni þar sem aðgengi að öryggismyndavélum. Stöðu! Hafþór B. Guðmundsson, lektor í Íþrótta og heilsufræði við Háskóla Íslands, hefur árabil barist fyrir auknu öryggi í sundlaugum hér á landi. Slys verða alltaf, en dauðaslys á að vera hægt að koma í veg fyrir ef að allt eins og það á að vera. Það bara þannig. Samkvæmt upplýsingum frá landlækni druknuðu 6 manns í sundlaugum hér á landi árunum 1996 til 2019. Ekki liggur fyrir hvort maðurinn sem lést í síðustu viku hafi druknað eða látist af öðrum orsökum. Hafþór bendir á að í kennslum uppu Rauðakrossins séu taldar upp 3 megin ástæður druknunar í vöktuðum sundlaugum. Í fyrsta lagi að laugarverðir lesi aðstæður með röngum hætti, í öðru lagi að laugarverðir séu beðnir að sinna öðrum skyldum og í þriðja lagi að þeir verði fyrir truflun svo sem vegna farsímanotkunar. Þegar að maður á sundlaugavaktinni sjálfri að þá eru símar og önnur slík tæki gjörsamlega bönnuð. Þú getur ekki gert hvort tveggja að vera á Facebook og að gæta öryggis. Þú getur gert það í pásunniðinni. Faðir mannsinn sem lést í sundhöllinni hefur sagt hann að við legið á botninum í 6 mínútur áður en hann uppgötvaðist. Almennt séð það bara engan veginn ásættanlegt að engin fatti eða komist að því að þarna slys í gangi í 6 mínútur. Hafþór bendir á að þeir sem leiðbeina skyndihjálp og björgun á sundstöðum eigi að fá reglulega endurmenntun hjá Umhverfisstofnun til að viðhalda réttindum sínum, en það hafi ekki gerst í mörg ár. Samkvæmt svari frá Umhverfisstofnun hafa námskeiðin ekki verið haldin undanfarin ár, en Umhverfis- og auðlindaráðuneytið hafi engu að síður framlengt réttindi leiðbeinenda. Tillögur breytt fyrirkomulag námskeiða séu til skoðunar. Umhverfisstofnun fær ekki fjármagn frá ráðuneyti. Þannig að þetta náttúrulega bara gengur ekki. Mannslíf hlýtur að vera mikilvægara heldur en einhverra krónur upp í ráðuneyti. Hópur almennra fjárfesta tók sig saman á samfélagsmiðlum og keypti í stórum stíl bréf í tölvuleikjaverslun sem vogunarsjóðir höfðu veðjað á að lækkuðu. Deildarstjóri greiningar hjá Íslandsbanka segir þetta alveg nýja hegðun á markaði og væntir viðbragða eftirlitsaðila. Undanfarna mánuði hafa vogunarsjóðir tekið svokallaða skortstöðu gegn tölvuleikjaversluninni GameStop sem á í rekstrarerfiðleikum. Það þýðir að þeir fá lánuð hlutabréf, selja þau í trausti þess að þau lækki, kaupa þau aftur á lægra verði og hagnast þannig á lækkuninni. Notendur spjallborðsins Wall Street Bets á Reddit ákváðu að skera upp herör gegn þessu og keyptu bréf í GameStop í stórum stíl sem hækkaði verðið. Skortsalarnir neytust því til að kaupa bréfin á hærra verði en þau voru seld á og töpuðu þannig á öllu saman. Power to the players. Og þetta hefur svo sem svona að ákveðnu leiti sést áður í gegnum söguna en aldrei í þessari stærðargráðu og aldrei með þessum skipulaða hættu við erum að sjá nú. Björn segir þetta hafa þær afleiðingar að verðið fari úr öllum tengslum við raunveruleikan og því eigi það eftir að lækka aftur. Og hverjir liggja þá í valnum? Það verða ekki bara skortsalarnir.
það verða líka þeir almennu fjárfestar sem hafa tekið þátt í þessu og sitja þá uppi með bréfin sín og allt og, sem keypt voru allt og háu verði. Björn segir að koma verði í ljós hvernig báðir aðilar bregðast við. Þá verða yfirvöld líka að tryggja að verðmyndun á markaði sé eðlileg. Þetta ekki eðlilegar hreyfingar á hlutabréfamörkuðum, en þessir aðilar eru kannski vanir að vera aðeins og eftir, þannig að við munum sjá hvernig þessu vindur öllu fram og hvað hægt að gera í framtíðinni. En sagan hefur sýnt okkur að þegar margir aðilar eða fjársterkir aðilar koma saman og vilja hafa mikil áhrif á markaði, að þá vill það takast hjá þeim. Fjórðungur íbúa í Reykjanesbæ er atvinnulaus. Pólverji í bænum telur að fótbolti gæti létt stemminguna. Landi hans svarar spurningum atvinnulausra Pólverja í Facebook-hópi. Kórónuveirukreppan hefur farið illa með íbúa Reykjanesbæjar. Þegar ferðamennirnir hættu að koma, fóru uppsagnarbréfin að berast og sumir þurfa hjálp með næstu skref. Most of them don't know the law and also there are some people who don't know even how to apply for the benefits. So I spend time with them and I explain step by step how to apply. David missti vinnuna á bílaleigu og hugsaði með sér að fyrst hann hefði tíma gæti hann liðsitt öðrum. Hann byrjaði að svara fyrirspurnum fólks í Facebook-hópi atvinnulausra Pólverja fyrir tveimur mánuðum og segist það var hjálpað 100 manns. Doesn't cost me nothing, so they don't have to pay of course for help. Skrifstofa vinnumálastofnunar í Reykjanesbæ er lokuð vegna kórnuverufaraldursins og margir virðast leita annað. Það þó hægt að fá símatíma og ræða við pólskan ráðgjafa. There's always a question on every forum on Facebook or something. Is there a Polish person working in Landsbankin? Everybody knows the lady from Landsbankin. Like everybody knows a guy from Vinnumálastofnun. Hann hefur fengið fjölda fyrirspurna. Það eru erfiðir tímar í Reykjanesbæ, en sumir telja fótbolti gæti létt andrúsloftið. People are depressed mostly. Not all of them, but mostly. It's very bad here, I mean. Especially for this one who doesn't have a job right now. Thomas berst fyrir því að bærinn setji upp lítinn upplýstan fótboltavöll þar sem væri skjól fyrir vindinum sem þreytist ekki á að blása. In Christmas I just started a fan page, Ashbury Football Pitch Project, because I had an idea that if we built here in Ashbury a small but good football pitch, it would be good for everybody in the area. Völlurinn gæti nýst fólki sem nú er án atvinnu, ungum jafnt sem öldnum og þangað gæti fólk af ólíkum uppruna og trúabrögðum komið og spilað saman. Thomas hefur fengið aðstoð við að vekja athygli á hugmyndinni á Facebook og þakkar sérstaklega forsetanum sem svaraði erindi hans og lýsti yfir stuðningi við að völlurinn risi. Thank to you, Mr. President. David vonar að atvinnulífið fara að glæðast. It's better to give a right root fish instead of fish. It's better to start working again, not like waiting for some money from government. Aðstoðar yfir lögregluþjónn hjá lögreglun og höfuðborgarsvæðinu segir alltof algengt að ökumenn kunni ekki að nota dagljósa búna bíla sinna og aki með afturljósin slökkt. 20.000 krónur sekt liggur við slíkum. Flestir eða allir nýrri bílar eru með svokallan dagljósa búna sem kveikir ljósin um leið og bíllinn ræstur. Sá búnaður getur hins vegar verið mismunandi og á sumum bílum kviknar ekki á afturljósunum, en samkvæmt umferðarlögum mega vera dagljós eða fullljós að framan og einnig ljós að aftan. En númer 1 og 3 ef að ökutæki eru útbúið með þeim hætti að kveiki bara ljós að framan en ekki aftan í dagsbirtu, að þá á að ökumaður að kveikja ljósin. Það er skyldan hvílir á ökumanni, ekki á ökutækinu. Guðbrandur segir að lögreglan stöðvi ökumenn og geri athugasemdir við þetta ekki lagi. Þótt hún riðjist ekki yfir umferðareigur með ljósum og sírunum í slíkum tilfellum eins og að norðara. En sekta er fyrir brot á þessu. Já, það er 20.000 krónur sekt, þannig að menn geta búist til því. En í einhvernum tilfellum mögulega veitt tiltal ef að þannig ber við, en megin reglan að menn eiga hljóta kæru með 20.000 krónur sekt. Það sagði Guðbrands halda ýmsir að ef þeir sjá ljós í mælaborðinu þá telji þeir öll ljós kveikt en svo sé ekki. Kunnáttuleysi sé stundum skýring en hann minnir á að nokkur tími sé frá því að búnaðar sem þessi koma markað og hnykkt hafi verið á þessi umferðarlögum sem tóku gildi á síðasta ári. Röngnotkun þessa búnaðar sé nokkuð algeng. Allt of algengt, já, því miður og á hverju einasta ári þá helst yfir skammdegismánuðina eru einhverju tíir kærðir hverju sinni. Auki líf hefur fæst í söfn landsins undanfarnar vikur vegna fækkunar smita og tilslakana á samkomutakmarkunum. Foropnun sýningar á verkum Georgs Guðna stendur yfir í listasafni Íslands
Þar er Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Ingvar. Já, á þessari sýningu er úrval landslagsmálverka frá síðustu starfsárum listamannsins, en vegna samkomu takmarkana þá var ekki hægt að halda á svona hefðbundna frumsýningu og því var þetta í minni sniðum en kannski oft áður. En hér hjá mér er Harpa, safnstjóri. Já, hvernig var að skipuleggja þessa sýningu með tilliti til sóttvarnaráðstafana og hvernig hefur starfseminni verið hérna hjá okkur undanfarna mánuði? Jú, það hefur náttúrulega verið að ýmsa huga. Það gekk mjög vel að undirbúa þessa sýningu. Hún var búin að vera á dagskrá hjá okkur í allan tíma, en við vissum náttúrulega ekki alveg hvernig opnum við gætum haldið. Og að endanum þá var hér foropnun í kvöld fyrir fjölskyldu og nánustu aðstandendur listamannsins, þessa ástsæla listamanns. Og svona venjulega, maður hefði náttúrulega vilja hafa aðeins rýmri fjöldatakmarkanir í söfnum í dag. Það er miðað við 20 manns. Af því að við erum með það rúmt húsnæði og það má ekki snerta neitt í söfnunum eins og allir vita. En að sjálfsögðu þá skiljum við það að það þarf að setja ákveðin mörk en það er óskandi að vera horft svona betur til safnana þegar að næsta ákvarðanir verða teknar. Nú við höfum fundið fyrir því að Íslendingar þeir svona þetta er afþreying og þetta er eitthvað sem gefur mjög mikið á svona tímum COVID þannig að það er mjög mikilvægt fyrir okkur líka að halda okkar sýningastar sem er gangandi þrátt fyrir það að það kannski komist færri inn til okkar í einu. Og söfn hafa þurft að loka, við erum búin að hafa hér á Íslandi opið í söfnum sérst frá því byrjun desember þurftum að loka hérna í haust. Þannig að þetta er vonandi bara allt upp á við, vona ég. Takk fyrir þetta, Harpa, við skulum segja það gott hérna frá Listasafni Íslands. Já, takk fyrir það og við ætlum að kynna okkur hvernig veðrin verður. Breytilega oft gola eða kaldi þurft og bjart einkum sunnan til. Éljagangur norðanlands þegar kemur fram á morgundaginn og annað kvöld frost á bilinu 1-15 stig kaldast á Norðurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þar ræður Kristjana Arnarsdóttir ferðinni í kvöld. Þorsteinn Halldórsson var í dag ráðinn landsliðsþjálfari kvenna í fótbolta. Ég held að þekki mig nú nokkuð vel margar núna þannig að þetta er svo sem ekki mikið breytingur í þær. Bikarkeppnin í körfubolta verður spiluð á 11 dögum í vor en leit stendur yfir að keppnishöll fyrir bikarvikuna. Og meistaradeildin í hestaíþróttum hefst í Víðidal í kvöld. Helstu frétti kvöldsins, borgarstjóri er verulega slegin eftir að skotið var á bíl hans í síðustu viku. Tvær byssukúlur fundust í farþegahurð bílsins sem var mannlaus þegar árásin var gerð. Lögreglan lítur málið alvarlegum augum. Nær algjört bann við þungunarofi tók gildi í Póllandi að miðnætti þúsundir mótmæltu nýju lögunum og eru frekari mótmæli boðuð næstu daga. Starfsmaður skíðasvæðisins á Siglufirði var rétt ókominn þegar snjóflóð gjöreiðilega skíðaskálan í síðustu viku. Tjón hleypur á tugum milljóna. Minnst 6 manns hafa druknað í sundlaugum hér á landi undanfarin 25 ár. Námskeið fyrir leiðbeinendur í björgun og sundstöðum hefur ekki verið haldið árum saman. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. Þessum fréttatíma er lokið, verðið sæl.